Alay sana. Ihnü Bible khüdu khinung. Ako dangkhidangnang ihsa apüm nengla. Limih khüdu khinung. Ako ihsa special guest of honor azibanü, iba Reuben Müchapnü, ako khai alümkhinung lung liro tsü zingchunü. Abi khyang ihsa kuyongla ainü tsü tukonü. Ihsa program khai. Ihsa kihla PRO tsü nolan biki. Ano. Ila. Tsingrangba yu khüdu ila chile. Asya zinda chu mati. Kanye. Makipa manga. Tsingrocho. Kihdicho ko hütsü kucha nyübong amülanü acho ta hütsü mahanung müko. Tunüo hütsü longmicha khyangcho. Abüdongba-nü kutsü mütsakang kutsarü amükangla. Nyare. Abüdongba yangditsü mütsungdikang roshingrü tsü amükangla nyare. Dangkhidangnangre. Nengli tribung tsüra. Adikeh achangka müli. Shanü shang. Ihrü müwacho. Ihrü khümcho. Yuba jübong. Yangthsabung ihrü tsüra. Hiba nyümong amüla nengdang nü Tsingrangba khyang anengse ko aticha müla chore. Nü Tsingrangba rünü. Ihrü yu sangsohmong. Yangdong khyang. Alimih kuthsi. Rangcheh müwachonü. Ala tsü khai. Ihrü yucho, alimih, michah yangthsanung nengdang, ihrü langnürü throchehnü liba, abuchida, salong bekhyah, hiba tsatsa tsü khüdu tikehsohde, nü Tsingrangba khyang anengse ko aticha müla chore. Hiba, pu khüdu hi, Nü Tsingrangba rü jingte, ihrü nü müzehko Abüdongba bichi tsinung mükohchonü. Abüdongba, nünü ihrü lücho müwajücho nengdang nü khyang anengse chonü. Hiba bekhyah hiba, kung atsa atsa khüdu hi, anengse chonü, müzehnü, Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko anü amüsa nengla, müsacheh amüwanung chingcho, Jisu nengla dangkhidangnangre hila apüm nünü tu khüta lümro, lede nangcho itsa. Amen. Ihnü, thenge hiba nyümong, tare manga, August 2024 nyümong hila, ihsa New Sangsangmung yo Council Hall. Ihsa yangdong la müwa khüdu thsasohnü, konü ihnü khabushito thenge khüdu jüre. Community Hall, New Sangsangmung Village, constructed under DUTA 2023-24, inaugurated by Shri H. Sethrongkyu Sangtam, Honorable Advisor, Information Technology and Communication, Evaluation and Economics and Statistics, dated 15th August 2024. Last one. Next time, charo nya ha, hita do ne. Warning, warning. Warning, warning, warning. Time in the night, na. No. Atsa tao ba le sa kang, mo chu na, di ba. Ihsa kala bong, kaya ma ba mo che, chama dere. Maru la jing jo ya. Ihsa, Nongsara Long, Honorable MLA and Advisor, Sekong Song, ade Sumatola, Longlarki, Nongsarki, Ibani Baba Lana, Gatoi, Iba Yuche, Tongye Jalong, Kanyang Na, Ruku, Council, Council ko, Majority, Abu Na, Kanyang Si, Kajore. Ihsa, ade dine dikeh ko, rongnungba, thapche ayu rongnung na lile, ate ko. Ata ko, iko, kimachile. New Sangsomo Village Community Hall Inaugural Program. Special guest, Shri H. Ketongkila Sangtam, Honorable MLA and Advisor for IT and Communication, Economics and Statistics and Evaluation, Government of Nagaland. Bekhyah tsü anyi baji choli le da de, ihsa da. Tu de shingu, atu chinu, nyamo, te ke, maya, maya, maya. Thapche, achungla na, iro no. Thapche lang na ba, Mister Setong, Council Secretary. Anya, Uchi dikeh dangkhidangnang Miss Tila, Youth Pastor, Assam, welcome address at the Kanyangse Bishoba, Mister Hongcho, Village Council Chairman. Short speech, aki yu, aki kya ni chonong long yu choli le, Mister Langka, Mandal President, 52 AC Longin Chare. B, Mister Anubhai Asumi, ADC Longin. C, Mister S Y Nongri, President, PHSNS Range Unit. D, Mister Sebija, HGB, New Songso. Ato kande special number, Salong, DY ko New Songso Students Union. Matola, yuchonung, ihsa shirü ayingba. Ato kande, vote of thanks, Mister Sekamo, VCM. Achangka dangkhidangnang, Miss Trisula, Women Pastor. Ato dalinung, ato ihsa hila, thapche, chunga, chung kyona, kubete chotuba, ade ihsa, kang, kitsana, noroba, malong, tangdi malong. Arühnü, kubete, Ningmasho kiko, ao, ningketeng, ningketeng, atala sa, ihsa abona, yangthar, kino, nangki, abona, monong, tuana, mani, dalang, mani, loya, atako, kongde, arüh, tingba, ma, thamna, ihsa, tu, ma, keta, kino, ate, ko, ma, thapche, te, dine, dikeh, ko, machangka, de, Tsingrangba nü ihsa, thapche kang nang, thapche la joli shoroi. Uchi dikeh dangkhidangnang, Miss Kela Youth Pastor, ya kang de ko. Ningla dangkhidangnangre. Hallelujah, khorüwa Tsingrang nü khyang nengse ko dishemla chüre Tsingrangba. Ihrü khyang nü chingde khütang müchi mücham nü ching nü liba akang khüdu dide. Anyi nü amüya chomang jüra jünü. Ihrü khyang hiba bekhyah asanü nü müwajünü yudu dide. Nü nengse wenü Tsingrangba. Ihrünü anyüh lile nü hiba thapche nengdang, dangkhidangnangnü khingnü yachoba. Ihrü langnürü, aroba lanü nünü apu kang sagi, nünü langnü pü kangnü hiba nyümong la, ihrü lithro, ihrü yangthong la rosohde nü nengse wenü Tsingrangba. Hiba bekhyah tinü dikehba khülang, tuturü nonung langba ba dikehba liro langnürütinü, nünü arüh kang dinü nü ba chah khüdunü müsa shinü hiba tsang. Hiba bekhyah dikehnü nungba, ihrü limih suchanü du nguchinung müko, hütsüeko nü thsanü sürü dasi langnüba, aroba chingchonü, dangkhidangnangnü dikehchore, ta hiri apümnü nü khüta lümro, tsüroi tsang. Amen. Akola, Kanyangse, Kajoba welcome address, Mister Mungcho, Village Council Chairman, Kajoba, Akhudiba, ihsa külüpbong Tsingrangba khyang anengse ati. nguchi amüla jüre. Jüningcho hiba thapchi wamchi, Honorable Advisor Shri Sethong Kyo, Government of Nagaland, ADC Longkhang, hiri Bolongba Sangsomong, New Sangsomong, Yangdong Müyüyo President, Yangdong Müyüla Head Chairman di, Iriala Mandal President nüba Mandal Body, Tuensang town lanü, Liani khangde langrüti jünirüti khütoi roku, abi khangde riwütsarüti nyü khütoi roku, nührü apüm khyang jüni amüla jüre, New Sangsomong Yangdong müyurü apüm nengla salam yu, khyücho yu aku chomüchire. Tsinyata nyümong ade kheng ihsa khyang müwajüchode aro. Hiba tsatsa atsa nengdang ihrü ihsa langnürünü yanglila thsade chonü amüwanung cho apung soba chanye hita shila minü abinü bekhyah chachi nungsa mungchi chonila. Nüte alaa kanyanglenü ko chomüchire. New Sangsomong nü kuchanung mühle. Ta ihsanü nungba Tsingrangba-nü nü thsachoba langnüba la nü yanglila alaa müwajüsohng ako Tsingrangba nengla Tsingrangba khyang ko anengsecho hütsüta nü kukhi nengdang chomüchire. Ko nührü apüm te anyangse khyüchoba yu hütsülanü chomüchire. Hita yale nü Yangdong la zero mütarang ko lang khüdu kusa amüdhe mütsanung ihrü müsi mükyangchonü khingchi mühle, tunü mah amüwanung ihrü chah mülincho nünü jüku hütsü aichi gari müzu nü fünü müzu zang khüta jünyele bala. Khüta müzu jünung thsasü mütachonü, amüdhe khüdu thsanyichonü, amülung dede, hila khüroba nü ta khüdu yusong ya. Müzu kwanü mi chang e. Hi aya thsanung künyangba, atüzükerba, tanye. Kuthi, hitsü, yabi kala chide, yucho nengdang, area nengdang, alimih nengdang, lanü sohnung nengdang, atüzü thsa, nü, mübürünung nü ko hiba yu khüdu te chongchi. আমাৰ লংগেম ADC, আপোনাৰ দি এবাৰ খাৰা কৰি কিনা শিকাই দিবলৈ ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। ঠাণ্ডা মৌচুম আহিছে, আপুনি জানি আছে, এইটো উৰি কিনা বেৰাই থাকিব নিদিয়ে, এনে ঘূৰাই দিব আমি। আপুনি লগতে আমি এটা বহত বহুত মন আছে। আপোনাৰ লংগেম তে অহা পিছতে নিউ জোজোমো ফাংচন পৰা আহি কিনে লগ কৰা নাই। আজি double eta guli pra kunta tinta jira mara. Ile ADC khan ek saal bhi nokoi kena bulai ja pra ja tam the lo guru koi kena bhabna apni olop last time. Mandal president ani mami de, pelo ma. Ani ya mami de, ya mami. Nüsü, hila ro zi chiba tsü, ani khang ni nung ni no. Ihsa advisor ba, mongpo thonü, yuchola, area la, no hi people, lacho po, long na so nung ni no, na khyang, ina mo de sa re. BHSNS Range President. Ihsa liyongma. Lede apümnü, nü noko thechonü. Thali adesü no akhubi shiba de thechonü. Asi mali lijare, thali asi kangli. Sa shonü nü amüdhe sa je. Tsurü shümtsurü, nengthsa yade, amüling atsa amütsa hi yade, yangdongnü, satacho aichi, tside künyang nüro yanglicho hejecho nengla, tadang künyangre, ihsa Kire hi tsurü yangdong. Hi kyo yanglanü, Council Chairman, khütibinü sena bangji la yasungre. Adela abar yudema dona. Kolomba, Council Chairman, khütibi yasungre. Sangsomo Council Chairman. Hila ihnü. Tsuzarü khüdu ni. Ya yuzi chonü. Nikya khüdu yonung. Ihsa advisor banü. Iba nguchi nguchinung. Niu sangso nguchang. Ku yang dao ba chepu. Ko hi nguchi nguchi abang na ribo sonung. Ije kala yu aza musa thali da department nang bali roli nguchi sonung. Yu thali da yaba. Ihsa tsuzarü, langnürü, alirü, yanghori. Nüsü khütbi nüyaji lanü yasungye. Nünü, mütsire nishangchinü nowang thechonü. Künyangchoba, khüdu amülung betenü, yanü müso. BA, Yudishang, nüsü thali nüpam kilanü ya khangre. Actually, Nana sa salam bai, ji ma sa jo na. Sa sa ya ma sa ma ji. Italy. Nana ko sa ya ma ta. Mara mi yang si na. Tabo. Really? Arora adu acheba machiro baro banana ko ali sami ta. Azana de de ma ta ba mo na. Alda la bang la bang na. Chabo, iri khyang sü chabo ba, nyichi nung khaba tu choma chire. Chiye chaba ta, chiye tama. Ta ihsa müdheta ba, ko ihsa be kutsi ti ba ngushi ba, nyichone ta, adong de ta, hata thang na ko na, hata abang de ta choma chire, yuzi ka la, abang ye ti de, atsu mi ne ze Amüwanung chah thali de sa, family khat bungje di jano, temple pe nye yo pe nye, na ta na, pa ta khat di sa ma shoda ba ne de ayo. Ate la ni changa de. Ibi ko, ade sa mo to sa, thara mo to na la, an cho yo na. Sa to se yo no, ya. Short speech, so na, la ta yu, so no, no le, kong jo ye. A, Mister Rangka, Honorable President. B, Mister Rangka, H. Asumi, ADC Longkhim. C, S. Vaidungri, President, PHS, NS President. D, Sevika, HGB New Sangsong. Khatu khama khatu. Ada, nari yo, chungla, ada, nung chungla, ada, ada. Shri H. Serungja Sangtam, Information and Technology and Economics and Statistics and Evaluation, Government of Nagaland, and Shri H. Asmi, Anapa H. Asmi, Additional Deputy Commissioner Longkhang, ko hila, Yangthsa Party, Yang Community Council Chairman nü nüpü, Head Gaonbura nü nüpü, ko majority khüto hila ro liro, adesü, Yangthong hila nü, achoti tuma, ta public anichiti khütoi ronü liro, ko shirü ayingba te khütoi inü ronü liro, ko mandal la binü, party la binü lanü khütoi ro liro, akhuti nührü apüm khyang chini tsare. Hiba alaa ta yu khüdu chom chinung sa, ikhyang sa te ta ta cho, kanyang se yare, inü yu ashing ma chonung, yu akida khüdu tu, chonü kudinung akhuti ba nü de bishre, ihsa chünye, hiba yangdong la, ikhang amüla ni, hiba ku ihsa khyang müwajüba hi, ihsa nengdang khütang adeti. Hütacho, yangdong ti adrong la hiba ku mühle. Ko hiba kunü ihsa khyang tu ajingcho jüro kang. Chünye the department adrong technology konü, adela biometric khyang thanye san, Aadhaar mahkhang apa developing activities la awareness service majority te tsingyuba, arüh kore ro konü yangdong tila pang konü tsingyunü program arüh nü dike nü tsi. Ta yangdong adrong la hiro e kumale, arüh pang chonü khütang ade kumasa. Ta ihsa yangrü nengdang nü Tsingrangba nü müwacho lang khangkhunü hiro ihsa ade ting khüdu chako, hiba ade ting la hütsüroh-i function ti adrong tishinü tingba nührü nengdang amüwanung sako, ko ihsa hiba yangdong nü hiba futura tanü atsauba la tishi ti khangnü ihsa nengdang amüwanung atsau ko, hiba ku nengdang yu khüdu ani yu khüdu de yore. Anyüla, hiba yangdong la langnürüti, sürü lümnung azeh khunü, hiba kuthsanung thsa hirocho, nührü thsaze, nührü mükapcho khunü hiba kuthsacheko, hütsüdu mah, sü ihsa langnürü liro, apunü, hiba ku nengdang, nührü khyang pathsa khakuchonü, department lanü, tronü, hiba ku hi thsacheko. Hütsüeko, apunü khüta atsa nguchicho, atsa, atsa nguchiba, nührünü, Tanü lümke. Nührü müsila lede lümke, nührü lasila lede yoba, ko hi chünye adikeh. Nührü kehta ko, nührü tsada nü liba khang, hitenü amüwa atongba ngu adikhunü. Hütsüeko, hütsü nührü tangki kanü thsanü ko, nührü te sa te khüdu yore. Anyüla Sangtamrü adrong lile, Sangtam lila hiroh-i ku mühle. Sangtam lila hiroh-i ku atsa thsaba, khürüla parünü mükapcho thsa lile. Tanyesü adrongba la hiroh-i ku mühle. Ta ihsa hütsüeko hiba ku hi sakunü ihsa khyang Special Education, Economics and Statistics, and Evaluation. Dignitaries, parties, village functionaries, aro khyang ete joma kuri kena ase, ami sob ke salam aro khushi di ase. Etu dunia te, etu prithibi te, ami khan kam kura, kam kura, etu sobse khushi la kotha. Aji tu hole, ami khan sob milai kena, Isor ke thanks dia. Hole bi, un manu khan para etu kam kurise, un manu khan para etu kam success kuribo parise, etu khan ke, ya khan ke, sob ke thanks aro khushi pa etu bi jane di ase. Age din te bi, enika bhal kam kuri kena, ami khan la bosti, ami khan la sub division, naam roshan kuri kena, ami khan ke, kuri kena, etu bi request kuribo pari ase. Ekta enika hobo mon jai ase. Ami khan society, ami khan Naga manu toh hoile toh civilized howa toh hoile toh iman sal toh howa nai. Etu laga effect toh hobo pare. Ami Naga manu khan, ami khan toh hoile toh government la property, community la property ase koile toh Ami khan olop isa thaka nishina deri ase. Jale bi, manga jile bi, government laga ase, ekko nohoi. Eneka mentality kunba to ase. Karne, etu laga attitude, mindset tu ami khan change kuribo lage. Etu tu hoile tu milai dibo lage. Ulta ami khan milai kena, ami khan laga community property, ami khan laga common property, etu ami khan preserve kuri kena, bhal para rakhi kena, etu khan te he ami khan aloha manu, dangor manu hobi, choto manu hobi, tai khan ke host kuribo para. Ami khan bi khushi pai kena, pride thaki kena, tai khan ke host kuribo parise koile, etu tu kiman bhal khushi la kotha ase koi kena, etu bi apni khan ke kobo ase. Ami brief rakhibo karne, verification kura ase, hoile bi, etu tu hoile tu thanks dibo laga ase. Etu tu hoile tu appreciation dibo laga ase. Etu karne ami khan laga honorable advisor ke, tai enika ami khan laga subdivision te development ani dia aro khushi pa aro thanks di ase. Thank you. Advisor te künyangcho yu khüdu ta akhu chomachire. Ihrü liyong la, nü sociable khüdu atsa thsacho konü, hiroh-i nguchi arangchi, ihrü nengdang, ihrü rinchi la nguchiba. Ihrü rinchi rü zinü, New Sangsomung nengla, ta ihrü zinü, künyangre nü ba, yu khüdu, nü nguchicho lung chari la rü lile. Atsa cha la ke nü jeti nguchi wa bai, aro nü la ide nü la. Tronü, ala thimüsunü ronü, künyangcho yu atsa ku chomachire, ihsa, hi community hall sü tsire, panchayat hall ba sü tsire, ko hiba tsiba, ko hiba kuhi, tu nengdang thsaro ko tu ihnü akhikya nürde yonyere, hiba ku la pamkonü, developmental thsang, healthcare thsang, education thsang, hiri apüm tsü ila pümkonü, achungla cover thsanungba ku khüdu lile. Ko hila pümkonü government la di project khütoi liro, scheme khütoi liro, hiri la püm. Security pe khutsinung ni. Ilam changchira peking, mahkhang la jaga müliba, khürü le hila, kuchi yangchi nung mina, aza kole, aza na, hiba, ihsa la nürünü thsaje chode ro, nürünü hiri apümnü, atsa lanü, müshowa, amüwa thsanungba, khüdu, mütsuza, ihnü yonyeba, misuse 409 IPC tsire. Government ko roe konü, ade langnürü ADC yochoroe. Mahkhang government kuthsi konü, misuse thsanü. Yang kuthsi, yang koro, changpeba müthsa konü. Ihsa New Sangsomung rünü hiroh-i atsa, thsachinü, nguchiba tsü, künyangre aronung la hiroh-i, atsa nguchi wünü konü. Atsa nürde chomachire, bekhyah ashintsiku, atsüko, ihsa Sangtam yunü, thrachoba yo Council Act 1-68 lile, atsü nührü khyang hinü wor thsanung, atsü chah kyakeh konü, müyurü khüta belang langnü wünung, atsü sü, janyere, ala thsa desü, akhu akhu lang yangchirüti la, ihsa modern village konü, nguchinung thsa alang de mücharo. Ta hila yangthsacharüti te aro müyurünü, nyichi konü, modern village nguchinung thsanü, ade yangsichirü tsü, tu jaga la tu yokonung atsa mah-o, tu jaga la lang yokonung atsa lang, hiri apüm nyichi konü, nguchiba kang, nührü nengdang la, alang atsa achung lire ko, hiri mii nyichi konü, nguchiba nü konü, bekhyah ashintsire ko, yu akhi kyanü, changkare, ihsa yangrü Tsingrangba-nü, müjang ako hiba, tsuyuzeng, chonü lile, ihsa Sangtam yunü, tsüko, hiba tsuyuzeng di, Council Chairman, hinü wor thsache. Macho, Kerincho, Ike ba ni na pa. Longcham ADC, Longcham area la. Yangdong makang mashiti, nare ka toi ro. Hiba mütsa cheda, ye che kanyang chachore. Nare apüm te kanyang re. Tsingrangba nü nare apüm ala müwacha. Yukhatu. Akünyang adiuba tsü New Sangsohmung yangdong chiba kang müchapet thani kala. La cho amüwanung Tsingrangba nü choroba tsü. Ati yore mali. Atsuro cho. Kang müchapet thani kala. Kutong rore. Pisa lirore. Ko apüm tsü Tsingrangba amüwanung, changlang Tsingrangba chang anengse chere mala. Nyitsarü künyangnung tu mülinung nü he, nyitsarü asirüsi. Nührü apüm te, ihnü, Nagamese nü, yukhata, nyisinye, anyang te nyisinye, nüko chore. Utsurü, au khuba, au chingke pamcho tsü pari yumache. Ta tangtangba yunü, nührü te chotari ba mala. Apa tu male. Hiba, minister ba te, künyang che ni yoba. Kuhi ni tang, ako tikehcho, Nagaland la, department alirü apüm te salüm cho chichi yoba, mütikehchonü. Ade ta, tapai la pi, mina atirü, tiyonü, salüm chonü chichi tinye, mütikeh. Ta liro cho, kang mücho chungro kala. Nünü hi, ai cho tanye, alap te cho, New Sangsohmung nü, nü te ala künyangre nü ba. Ade ta, itenü, apa adong minü, nü longtinung nü. Nü lümtingnü, minister ba te. Tunchamung nü, yang ai cho minü, kutong rure müchiba yangdong tashi lile. Ta apümnü, vichi lile. Ta New Sangsohmung vichi mongre. Hütsütu walibanü, khütang longli atutu sanu. Ko khangla atu atsa nguchinung nengdang, nührü longtinung nü. Tsingrangba-nü, nü müwajüng, iliala, langnü niti. Kore langnü iliatinü. Hiroh-i yangdong, aicho, müchi müchamnü, yunü tsü, chota langnü akünyang tue. Ite bicha, ite te, icha nü tsü, icha kangpra tari bai. Liro ko, khaya te lala, dong sare te, shangre tari. Ta iri ture iri mürünü. Amünyi liba yucho bari teta akhon jane kala patu yangta langchi lire. Uri yue. Atana yang langchi linung kita. Akwani. Soto lungke. Nyamuma kupa longchan. Sangso mo holong ba chang. Shati ta. Shaka dang mi mayang lungba. Ta pamcho. Ta chana ichena. Chitapa tuzari hiri lamnung. Chichona. Tiyo, soto machite. Tiyo, ta, ta. Te che cho ta, ate la akhunga acho. La, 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 kunu, ata chonü, chekura zarü la, kate chomba kuti chobai. Ta, teti pati nü la, wala, ama chingkham marong hatiri la minü, thatang shikari tha mungsole. Ita kaya bre na, ate ko. Iliya la bire tina, mai khang iri tsa, ata khat nung, tota na, tina, nara, mai to apan, kanya chena, nara ta muna, yuma ta khat to, choma chile, tuna ma lumbu acha. Special number T-15. BY Society New Sangsomo, New Sangsomo Students Union Committee. Check, check. Hello, hello. Check, check. If you try to fix more than you break, you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain. There's a place for people like you. You can stand out for those down on their knees. Lend a voice to those who cannot speak. If you shine a little light, give sight to the ones supposed to read. There's a place for people like you. I've heard out there the streets are made of gold. When you get there, there's a hand to hold. I believe when the best are here true, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, if you try to be the change you wanna see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard out there the streets are made of gold. When you get there, there's a hand to hold. I believe when the days down here are through, there's a place up there for people like you. I've heard out there the streets are made of gold. When you get there, there's a hand to hold. I believe when the days down here are through, there's a place up there for people like you. I know you're out there, so keep doing what you do. There's a up there for people like you. Shirü nungba. Kang yuchonungba, yeta. New Zealand sa. Ihsa yanglih yangthsa, ihsa range yo, ihsa yangdong khütoi yo, ronü lilo. Ko ihsa nü do, wa ziba sa, wa sibi kya, abinü, nü ko nü alamchirü khütoi ko nü. Ihsa yo administration, ADC, Anoka la komba. Abin sabke, with due respect, I'll converse for the convenience of all the Naga. Ida Naga bes na ya, apang ngishi sono chono. Ihsa yunü nü cho, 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 choka sede, apa yunü yu la chono. Chanye, ihsa, aji mwana yede, New Sangsom la panchayat hall committee. Bana la adu ha. Taki nije presentation diya sa to kusa pisa to. To ki kene taki nije na pape. Aji panchayat hall ekta bana laga itu khushi tu apni khan bosti khushi pa nang ta hoile bi moi karne bishi khushi ekta. Moi karne blessing ekta thakia tu. Ekta bosti la tu manu alag alag jaga jama kurina ene bolu to. Sabole alag alag thaka nishina, moi bi alag alag boi to hoile bi ekta center thakibo lage where sab manu jama kurina issue olaile discuss kuribo para laga. Problem thakile de ekjon ekjon la lamla bajo issue le ekjon la bode matile de ekjon la de jabo mone de ekjon la matile issue ase. Hoile panchayat hoi gole kun bi reservation na thake, biya bala na rakhe, biya bala jabo lo olai. To ine jama kora piche de solution, situation biya thaka bi bhal hoise. Etu nishina, aji kali etu panchayat hall bana la hoile moi samso, diyo samso, bosti manu ke kobo mon jai tu. Yate moi samta manu la leaders ko bosti la head khan bishi aina ase, tumi kobo mon jai tu. Milai le bi na kongche, moi na milai na thakibi. Bosti kiman dangor bi hobe, chotu bi hobe, apni bhal se sabi de, kono bosti te na milai thake, age na jai. Itu karne bosti majo de mili kena, oi, manu la niyam ase, ketiaba to mon la kongcha bi thake. Hoile bi apni la bosti la issue ase, koile to. Apni la tribe la issue ase, koile to mon milabi. Hosa ki ase etu dhoribi. Moi jana majo te issue ase koile moi issue tu sati la majo te biya pai ase koile moi tribal la issue olaile bi yak tai khara hoi moi na kuro koile itu tu meaning nai to. Moi bosti bishi ke etu koi thake. Age bosti develop moi na political ase. Hoile bi moi koi ase, as a politician, I don't ask for, in moi vote kore na hude. Hoile bi moi logo mon jai tu utu bosti million thakibi. Moi logo ahibi naibi sabi bi tu. Itu kitia time te tai ki hobo hobo hoile bi bosti age bhal hobo jo, dibo mon jai tu milibi. Mon ekta mon thakise hoile tu bosti development tu blessing nishina ahi jai. Hoile bi rasta bishi thakile bosti la majo te, manu majo te, namila baji thaki kena. Ekjon ekjon la piche te kheta ji. Khatu na khatu khana. Choke chola de isna khata isa belang chinu. Awo tayo. Ase ko. Le de na isa. Yo da bo. Khata yangtong ni dang la. No mo ma chang la che no ka. Chanye hiba panchayat hall, community hall chanye hila chawa hita. Ata zaka dulam. Ata zaka hiba hall cha, community hall le khali tula pamu ni la mata. Ma ni je da jo, ki yu ni je da jo no ba. Akanya alo le abam shi no pamu ba. Mata ko sa le. Atse ko. Lam mo ka sa ba. Aro. Mushi no ma ka. Hütsüta isa apelam ching. Ihsa hila tu mah, ta ihnü apüm tsü nyishi sohnyüba tsü, ihsa tu tu nung jüm chari la. Bara ni choza ra shinge atungba yoba tsü, ihrü la zero la dikeh mo makap nirüba. Foundation tu yucho mi male. Apar foundation, ali chuba kutsaraba, foundation karoba, wall chu chinoba, karo. Ta ihsa, ade khere, tu mayama. Hütsüta, ihsa miza mamilang khata. Ihnü dikeh de yocho mala ko de political issue la, what is differences, difference na, ta ya di ta. Joda mo joda sa, lamu shita yo. Lamu shita. Yang yucho, abena khata tsinung. Hütsü mah akang la. Ihnü lamu hütsü, ala hütsü müdheba bala, bi mütosho zena, bi mütosho na, titi ri yonung, yucho sara. Hütsü lamu mübiba. Hütsü lanü. Ihsa mo abelang bekhulang khata tsinung na. Hütsü nengdang chünye hiba council hall hi inaugurate thsaba, chünye hi contribute bishi tsinungba, ata zakha du lesong. Mah la council hall tani lima da wala mina. Pam shisho, pam shisho, tu la mo tani, ata zakha tu, ata zakha, mah nyishi daba. Mah shi nila de mah hila pamba, mah jang sohnungba eko. Hütsüro ihsa langnung sü müchangba. Yucho nengdang, yangdong nengdang müchangba, lilo nung mükang tama ihsa tsü amüwa, hütsü ngunung. India laga government, Chief Minister Neiphiu Rio la under de, bosti, town de, bosti, especially remote areas. Tai bi bara tak develop kuribo koina, thakya la government ekta ase. Etu karne, moi mai, misha mishi, moi la, biya ekta tu approach nakuri na, nahudi kena, diya nai, kora nai, modot kora nai, nakobi. Hudibi, ekbar, kotha kuri rasta ase na nai. Nahole India la present government under the very able leadership of our honorable Chief Minister Neiphiu Rio, tai khan state la de bara focus kuri ase. Remote area na bungsa jaga, machi machi bari kula, chanu. Ihsa Prime Minister Narendra Modi lo me policy la zimi na, na tira ma. Khata jo na, asu jara India machi ma jaga da shi la me tu na, atu mo sa ba, chu so mo sa le. Waza lima bula. Ihsa bara tungku bara de shino mo, ihsa bara kala, ishita, ishita, choke chola shita, ta changa ra shita bara. Tungku bara de tu shino liro, ati study sa ba, choda mo changa changa, development, tu ro no liro, ini yore ro tu no. Aya tu mo no da, ihsa na. Ihsa ko ki, ya no ko ki, ma pa shita no mo so, yoro da ba, long thing to, schemes saki, project saki, ihnü müyo khang, ta nührü müdheba thang barla. Atung lima to. Ta lo yang la pamba, yang la pamba, khung ya to la, ta mang no ma. Hütsüta yang to na nye, yucheba la. Individual percentage ta, buda saba, yang to ni na, ta tse, tse ba scheme na, ta tse. Mang jo le, ta la so ta mang ma. Hütsünü, nührü ni. Thasi jata nü ihsa ko, lamung jata nü. Yucho ihsa yucho e, abela tsinung tsü khata mushi yo nung. Machang mushi yo so ne, ihsa amwa so ne. Ihsa sangtam mata mata la, ihsa e, tuna ma, malang chiba ma, wa shora ji, ila ma shora, malang chiba, na ma ko, to ji ji ya, ihsa ko lo ma, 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 mushi de, tu ma ni ma le. Nyamo, ma ke sa le ya fasting, to ma ye lang no, asu so hi da shi da, da sa le. Ihsa pastor, pastor ko ma, ma, Jisu Khrista lang no, dina jo ma, na sa na ma, jo ma, dina jo ma. Hütsüeko. Ala nü yuzi yo tale la ma fasting mo ihsa tsabe shoma, chobe shoma, ato mo shore. Tuna mana chang sa ma, ihsa sana ma la la to. Ako kutsa lo ba, kutsa ma so, ma sa cho ba. Ma ama ma to ma to tham cho ba. Ma na yu cho ba, be ma ma ba ki shi ma da kam be. Hütsü ihsa tuna ma sa cho ma, ma. Sisa le. Sisa lo zong mo aro ma. Khura sisa cho. Zong mo masaba. Tsingrang chinde la ara ke mo cho. Mülang shinung sotanung mah ba, ihsa lang mah ihsa ba. Ihsa ba, nguchi ba, ihsa yucho ba, belo. Atsau sa tsinung. Ta ihrüsü, ihnüsü, ishidam. Yucho, amülung, nengdang, ihsa yang dong apüm nengdang. Tuko nguchiro, ihsa ko maha dinde, maha dinde sü, nührü ko thase, mücheh ihnü ko nung sü mah. Hütsü nührü ko de kishiba tsü. Ihnü senge yore ko, atunü zodarba mah, or atun darnung. Ihnü atun hila zola atun ka chongroba mah, wolongba mah, milangnung. Ta ihnü yore hütsü mah. Ih atu tsü mütsa nü tsinung re yue. Ta ihnü lamba tsü ta iya shidam pekya kang khüdu tsü anyi tsü khütoi tsü hütsü pekya la müyurü khütoi chingjo song ihnü ko. Hütsü lamba hütsünü ih pekya la chingjo songba yangdong jo khüta khütoi kala chingjo song ko. Hütsü la ihnü nguchinung ih la thali chang. Choda khütoi. Tunüo la ihsa akang ye. Nührünü müdhenung. Ih kang te chong liba mah, ihnü lümcho. Ta ihnü khütoi nguchinung ko. Ihsa ya tsü yucho nü lümdhing yucho la, iya ki ko cha ko ihnü khütoi shüze chanung la. Bangkap mangkap ti yoba yo. Tsünü ate hiba la. Müko ba yo, nührü lümnung, nyeki. Mümila ri, mümila ta mo. Anyi mila ta, anyi lümnung, yo ta de, lümnung, atsau ko bele. Nya khüdu nü, to shin shin müko. Nührü hung de ya. Chenge ko ko jo ningla, ko nührü yo la, zero zero la, kanya. Ade za arong nung, nguchi ko nguchi lo. Yucho nü na chaze, khüta chanung nguchi ko. Nung tsüta, ta su tsüta. Ih troko mo troko yo mah. Ta yucho nü khüta, chicho nguchi mo tsüta, ta yo la nguchi yo tsale, amo khyana, ta kiyo lo nü ta, chong chi yo mah. Respected chairperson, respected and our honorable advisor, respected ADC Lungken and his colleagues, neighboring village bra, even Solongdakhan, chairman, head GPs, Yade, Mandal President bra, Logina, party office bearers, elders, aro yade, Marlins President bra, Logina, Tara, King, iman jun aji itu program te attend kurise, job kurise, apnang sob ke kushaka, aro respect, dhanyabad di ase. Ami ekbar amar nijor dialect te parai jabo. Ami especially amar ADC Lungken ke maaf mangi ase. Ila, chengi ba thapchi, round-chi khüdu. Nung disi na, nyitsarü khütoi, ihrü council kunü thapta kunü. Nührü chahnü lümlong atsati, bekhyah nyümong atsati, athongba, athalaba, tsatang, nyitsarüti bichide. Sünüsü mükichi mülüm chakonü. Khütang program type bekhyah khüdu lai, müpa müding bekhyah khüdu, official bekhyah nyümong sü khüdu thsako, ta atsata bekhyah apümnü chechenü. Nohlüm adikehnü achangchi, nohlüm baba diato. Khüta longdinü checho, hütsüde ala adinü. Nührü palu cha keba, chiya tsati bichinü, amülung ko hiba community chingcho sode. Nührü apüm te, Tsingrangba nenglanü künyangre, ko ihrü hiba yangdong la. Council ko on behalf of public nengla, nührü apüm te khütang künyangre konü, hütsüsü chomüchire, hila, alasa, la nyiba tsü. Ihsa advisor ba te künyangchoba thali khüdu, pasa khüdu la nyire, bekhyah ashing. Hiba community hall tsü kong ashing lanü. Aching bitsi müsuko yaso kuku, afü tsü kula nü müchiche. Ta chakang thapta dita rode. Nünü, o nü te trodarü. Political leader ti thsanung ko le ya. Party ko party, official, department, nührü lümchung atsa, area la yangdong aikya amüla adrongrü dingyesa. Tula müyo hiba yangdong aikya khüdu khyang, area development khüdu. Nyimang chaba, bamani adrong isho linung kole, ihrünü mümüdeba. Atsa apümnü pohki ba, hiba development, hiba ku, atsa atsa atsingdang, ihrü chah müde kihchoba, ko ihrü yangdong te müde shichoba, amüwarung thsasohde. Nüte künü künyangre, nü nguchiba la, ko tsütsiba la, official nguchi thsanung kole, kuki nguchi thsanung kole. Akang chiya, kutsap yokuchang, nguchi muya apüm la, Tsingrangba-nü nü nguchi la, amüwarung thsasoh. Lastly, yate aji delegation kiman aishe, apuni khan sob ke, age amar chairman pra kunba ke hi itu prize olop solop dishe, ami last te tar bi include kuri kena sob ke prize ekta ekta dibole mon jatu. Bishi busy time te ase, aro aji kali mosam bi bishi biya thaka, aji achanak para iman din bhal hoise, aro ama khan bi ekdom smiley face te, itu program bhal para chok kuri kena, sob manu apna itu program te present kura tu bishi khushi pai ase, aro apna khan laga blessing bishi paise de koi kena, aha khan logot bi koi di ase, especially yate short speech kiman khan, kiman jon loise, apna khan laga bishi valuable speech ama khan ke develop kuri dise, amar itu community, on behalf of public, Liu Sangsong naam te, apna khan laga bhal, ama khan ke development rakhi diya tu, ama khan mon te ketia bi napahoribo koi kena, last te itu khushi pa janai di ase. Thank you. Ihsa, chungmu kucho thapchi, chunglang la, zongba la, lo, mangkaku, te ulu suru ni, ade achangka tangki lang la, kya ka tu na, ku be je, sa kum cha no, so, tangki manu nang, ara hi, ko sa ja ba, ade achangka musung ne, ade ko ade wa, sa kum suru ni, sa zeno, zena, ara de, ade, jo na no, yun no, jo na no, so ko, so ko khonde, jo ko, ko dile, ade, ya de, no ni de, de ko, sa ko na la, jo no, kira yimba, nengdang, ya, nung zenu e, ze ko ya, zenu, asa, ke, re yo, re ya, nung zenu, sa, ni jo, majority, abung na, kala, nung zenu e, ze ko, kala, jung wa, ke ka no. Ang ko na, ze, so mo shi, ade, sa, ka, ze, so, ni, chang ka, ang ki dang no. Ni, si, la, o, pastor, ye, pa, no. Atümungnü dangkhidangnang. Hallelujah, hallelujah, amüsa akohrü Tsingrang nü khyang nengse ko dija mülajüre. Hiba nyümong nengdang ihrü müyurüti nü batoza dangkhidangnangnü akohbu khyünungba nengdang yingcho tsü kyonü chünye nyümong wa Tsingrangba ihrü te bro shirü soba atsauba lanü hiba nohlüm adikehlanü achangkaji thamnü socho nengdang Tsingrangba khyang anengse ko adija mülajüre. Hiba nyümong nohlüm la yujürüti album film mütsakonü rokonü atsauba la nohlüm khyünü lümlong jütanü nyichehsohtanü atsauba thsanung nengdang thapta ditanü thsacho nengdang sü Tsingrangba khyang anengse ko adija mülajüre. Chünye nyümong hila langnürü atsati khütu ronü pümdiro Abüdongba wa Tsingrangba hiri langnürüti khyang sü akang tsü ying yoba jüba Tsingrangba-nü lümlong ade khingkri jüba mütozah Abüdongba wa Tsingrangba hiri langnürü khunü yucho atsauba lanü notsinungba nengdang arüh akang te khingnü yoba jüngnü konü kihchire. Hiba bekhyah adikehlanü achangkajinü nü langnücho nengdang Tsingrangba khyang du anengse ko adija amülajünü dangkhidangnangre. La ihrü apüm tsünü nü du lümro tsuri du thang. Amen. Zero, zero, one. Hey. Au.